Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Bauschelt. E grousst Thema virun de Gemengewale sinn d'Fusiounen. Wéi stitt Dir dann zum Thema Gemengefusioun? Also eise Gemengerot hott scho virun zwee Joer sech prinzipiell fir eng Fusioun mat der Stauséigemeng a mat Wanseler ausgeschwat. Ech mengen, eis Gemengeservicer op eisem Niveau se schwaach besat, dat muss ee sou soen. Mir hunn och hei um eisem Eck hu mer een Defizit um öffentlichen Transport. Mir hunn och aner Servicer um Niveau culturel, Niveau fir d'Jugend hu mer bestëmmt Efforten ze maachen an déi kinnt mer mengen no mat eiser, mat enger Fusioun an déi richteg Bunne leeden. Mer ginn do dem Minister Halsdorf och vollkomme Recht, dee viru viru e puer Méint enk an enger Versammlung gesot huet, déi mer mat den dräi Gemenge mat him haten, wou e gesot huet, et geet nik nëmmen duer fir wéinst de Suen ze fusionéieren, et muss ee schonn ee gemeinsame Projet hunn, et muss ee sech Gedanke maachen, wat een de Service fir de Bierger ka verbesseren an dat soll eist Zil sinn an déi Richtung, nik nëmmen kucken déi déi extra Suen déi ee krëtt, soll ee fir de Bierger schaffen an do an déi Richtung eppes maachen. Wat d'Projete vun der Gemeng Bauschelt ubelaangt, sou gëtt do virun allem an d'Hareler Schoul investéiert. Dat ass natierlech, dat ass fir äis ass dat dëst Joer eng Millioun Euro ronn, am Ganze wäert et der 4 Millioune ginn. Dat ass natierlech dee gréisste Chiffer dee mer dee mer am Ament an eisem Budget hunn. Doniewent Um selwechten Niveau ass den Ausbau oder den Ëmbau vun der Rue de la Mairie hei zu Bauschelt mat der Plaz virun der Kirich. Do wëlle mer, ech nennen et, hei wëlle mer de Salon vun der Ortschaft maachen, dat heescht d'Strooss aneschter aménagéieren, Parkplazen aménagéieren, d'Plaz virun der Kirich méi platt maachen an och méi attraktiv gestalten, fir dass dat wierklech soll d'Plaz sënn, wou d'Lékt sech kënnen begéinen an och är Fester kënne feieren. Wat ass soss nach virgesinn? Mer hunn nach ee Projet, wou mer och scho laang drop waarden, dat ass eis Kläranlag zu Surré. Sir ass eng vun den eenzegen Dierfer, déi nik un déi bekannte Kläranlag am Heischtergronn ugebonne ginn. Ech mengen, dat ass nik eis Décisioun, dat ass d'Décisioun vum SIDEN. Déi soll elo gebaut ginn. D'Prozedure sinn voll am Lafen, d'Genehmigunge sinn do. D'Ausschreiwung wäert elo deemnächst an d'Zeitung kommen. An do hoffe mer, dass dee Projet awer elo, deen zënter 1994 elo um Dësch hei läit, hoffe mer, dass deen an den nächsten zwee Joer, dräi Joer iwwert d'Bün geet, jo. Soll och an nei Wunneenheeten investéiert ginn? Jo, ech mengen, dat ass kloer. Mer hunn eng grousst Lotissement elo vun enger ronn 60 Haiser a 60 Wunnungen zu Baschelt, wat elo fäerdeg ass, wou déi éischt Baugenehmegung elo deemnächst rausgeet. Do hoffe mer, dass mer, dass dat elo gutt virugeet. Mer hunn och nach eng klengt Lotissement hei zu Boulaide. Zu Sir ass d'Lotissement, dat do war, ass esou gutt wéi fäerdeg. An do denke mer elo drun, fir do och vläicht aner Saachen ze erschléissen. A wat ass a puncto soziale Wunnengsbau geplangt? Jo, soziale Wunnengsbau, do, ech mengen, do huet d'Gemeng Bauschelt schonn eng gewëssen Traditioun. Eis Virgänger hunn do schonn hei uewen zu Boulaide Wunnunge geschafen. Si hunn zu Surré dat aalt Parhaus a Wunnungen ëmgebaut a mer wëllen och déi al Schoulmeeschteschwunnung elo zu Sir och erëm am soziale Wunnungsbau zesumme mam Ministère du Logement ëmbaue fir do eng oder zwou nei Wunnungen ze schafen. Wat sot Der zum Thema Waasserpräis? Mer hunn äis virun knapps elo 6 Méint, 5, 6 Méint hate mer äis als Buergermeeschteren aus den Nordgemengen hei bal alleguer getraff zu Rammerich op Initiativ vun der Gemeng Rammerich an do hate mer dunn äis d'Wuert ginn, fir eise Waasserpräis zwëscht 5,5 a 6 Euro, also Waasser plus Assainissement, ze plafonéieren. An dat hu mer alleguer och esou gehal. A mer hoffen, dass do d'Solidaritéit am Land spillt an dass mer hei an eiser Géigend, wou mer de Stau hunn, wou mer d'Quell hunn, an dass se mengen, hei musse méi Waasser, méi en héije Waasserpräis bezuelen, wéi de Rescht vum Land. Wat wënscht der Iech fir d'Zukunft vun Ärer Gemeng? Ech wënschen, dass mer virun esou trotzdem eng eng Landgemeng bleiwen. Ech mengen, mer hunn dat och am Gemengen a Schäfferot dat esou gemeet. Mer probéieren, keng grouss Wunnsiloen hei ze bauen. Mer wëllen eng gewësse Liewensqualitéit um Niveau vum der Rou a vun der Natur hei erhalen. An och um sozialen Niveau wëlle mer eben och keng eng gewësse Mixitéit behalen, ouni dass mer do grouss Kasäre bauen, wéi se et ëmmer nennen.